final, esta mentalidad no se trata de ganar a toda costa, sino de convertirse en la mejor versión de ti mismo. No se trata de pisotear a otros para llegar a la cima, sino de escalar la montaña con tus propios medios, aprendiendo de cada roca, de cada resbalón. Se trata de vivir con integridad, propósito y significado. Imagina una brújula interna que te guía, no hacia la riqueza o la fama, sino hacia la autenticidad y la contribución. Es un camino de crecimiento personal constante que te lleva a alcanzar el éxito sin necesidad de alardear. Piensa en un árbol que crece fuerte y alto, ofreciendo sombra y frutos, sin necesidad de gritar su grandeza al viento. Su fortaleza habla por sí sola. Es una forma de ser que inspira a los demás y deja un legado duradero. No se trata de acumular posesiones materiales, sino de sembrar semillas de bondad y conocimiento que florezcan en el